Assalamu alaikum, dear viewers. Welcome to Easy English Center. This is a very interesting video. Please don't forget to watch the video from the beginning to end. Today in this video, I am going to talk about some common English idiomatic words. Aijja añára e video ibár mazé kessú beci common, fottí din lot fa za de endilla kessú English idiomatic words ókkol saiyum. Ziínoré añára aró dhaki bañçir mazé idioms, hén hoi dhaki. Idiom ókkol mone rakíbolla beci muckil zagói. Idiom ókkol mone rakíbolla ekkán torika asé. Yían óilde nizor own language or ikká far goráiyore real life or mazé añára estemal gorí de héndilla gorí mone rakón beci easy. Tóile añára cúru gorí. Foila uggwá word. Íba óilde man of few words. Man of few words. Man of few words mane óilde a person who doesn't speak much. Uggwá manúic zibáye hom hotá hoó. Hom hotá hoó de manúic íbaré man of few words hén hoó íba. Yáni idiomatic word híbattú dó tuáñra nize baze mani tuli faro. Man of few words, hom hotá wala manúic, tar mani hom hotá hoó de manúic. Íbaré ki hoó? Man of few words. Tóile aró example dile bála gorí buzíba. He is a man of few words. He is a man of few words. Íte de asé uggwá hom hotá hoó de manúic, hén hoó de. Tóile ar uggwá óilde company man. Company man. A person who is very loyal to his boss or company. Uggwá manúic zibá niki boss or loi ar nize ham gorédde company loi beci wafadar. Manúic íbaré, e ham goréya worker íbaré company man hén hoibó. Mesal dile bála gorí buzíba. Example, he never criticize the boss because he is always a company man. Híte honótte de asé criticize, hosúri no tuwa, aib no tuwa. He never criticize. Híte honótte aib no tuwa the boss, boss or, girosor, zomidaror. Because, kiyólla hoilé, he is always a company man. Híte uggwá hámica company r wafadar manúic de tálla. Héndilla company man mani company r nize ham gorédde girosor wafadar manúic íbaré company man hén hoibó. Tóile ar uggwá saiyum de tin lambor mazé íba óilde as one man. Uggwá maincór dhékka, ezzonor dhékka hén hoó de. English or mazé hoitó sailé, English or mazé zodi íbaré define goittó sailé, a group of people do something unanimously in complete agreement. Ek dhái manúic honó ekkán ham gorér, mani ekku fúañti goríyoré. Tarár tabbáta iññúe muloiyóre de asé, tará ekku fúañti ham gorér. Tará buz ziyán asé, razi rabbot, bekkín ekku fúañti razi óiyoré honó ekkán ham gorér. Unity loi ham gorér. Hén hoó de óile, manúic hín bekkín eggúa maincór dóilla hén hoó foredde óile, as one man hén hoi fariyum. For example, they all are always as one man. Ítara bekkín de asé hámica hondilla hén hoilé as one man. Uggwá maincór dhékka. Tar mani tará bekkínor decision ekkán. Tará ham goríbo de bekkín ekkán agreement loiyóre. Ar uggwá óilde man in the street. Man in the street. Rastar uore táke de manúic. Tar mani ki hoitó saádde hén hoilé, foñtót uddúa fade manúic, hén hoitó saádde. Foñtót rasta rasta fade manúic. Tar mani, yíanor mani ki hoitó saádde hén hoilé, an ordinary person. Uggwá tameng luk. Tameng, sádharon uggwá manúic, zibáttu bicí high quality nái, zibáttu bicí thiañ foicá nái, zibáre low rank goríyoré hotá hoón. Zibáre niroc buzíyoré hotá hoón. Ordinary person. Íbaré hoibó de man in the street. Tóile mesal dile bála gorí buzíba. You are a man in the street. You are a man in the street. He is a man in the street. Tóile ar uggwá óilde women of ill repute. Women of ill repute mani hóraf maiyafua. Hóraf ham goré de maiyafua íbaré women of ill repute hén hoibó. Ill repute mani bodnami. Women of ill repute mani bodnami ola maiyafua. Tóile mesal dile bála gorí buzíba. He is in a relationship with a woman of ill repute. Híte relationship ekkánor mazé asé, Uggúa bodnami ola maiyafua loiyóre. Tóile women of ill repute mani bodnami ola maiyafua. Tóile areggúa óilde man of word. Man of word mani hotá raké de manúic, añára yó hoi félai. Man of word. A person who keeps promises. Uggúa manúic zibáye wadaré raké, zibáye wadaré báñgi no féle, manúic íbaré man of word en hoibó. For example, I am a man of my word. Aññí de asé añár hotár manúic. Tar mani en hoitó sadde, aññí añár hotá rakí de manúic. Aññí ziyán hoi, yían gorí de manúic, en hoódde. Buzí faijjó buli acá gorí. That's all for this video. Thank you for watching. See you in the next video.